lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel. Mamuare engka manekki napabbarakka, nalaki pammase, tentunna nala manekki ajjappa-jappangeng pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka manekki nalang adisi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca iya memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Nabua silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mamuare silessureng, engka manekki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki najajingi tele baca-baca silessureng. Dan buat pendatang baru aja to tallupai silessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, nasaba pole ku idi maneng mitu, engka maneng Lisa Ridwan Channel bisa maju ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Dan buat para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih atas partisipasi Anda dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kembali karena pole ku idi maneng pura mani abbagengeng silessureng pabbereta, mamuare mabbarakka, namalebbi-lebbi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng, engka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Dan buat para donatur yang ingin berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli, jangan lupa kirimkan di nomor rekening yang kami gunakan atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkolingi nomor rekening silessureng di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di 48810101365653 7. Jadi, iya pura mabbere silessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mamuare malebbi-lebbi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka manekki mabbere silessureng di Lisa Ridwan Channel 65 Peduli. Jadi untuk sining silessurekku, pasti mata jarang teppe'ta silessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba polemi ku teppe'ta silessureng, engka najajingi tele baca-baca silessureng. Nasaba aga gunana baca silessureng nakko de' mega teppe'ta, lo mi mala cule-culei, de' to ga gunana silessureng nakko tabaca bami, pada tommi tu mabbaca biasa mi silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, engka si silessureng elo alaki, iyanaritu pattare alusu dui, silessureng, iyae de tata cara silessurengnge. Tata carana silessureng pada-pada mutomma, loki mangelli atau loki mabbalu, mapada silessureng, tapi bedana iya mattare asenna. Tata carana silessureng, nakko purani massempajang subuh silessureng, purani massempajang subuh, selesai sembahyang subuh, purani koro tudani tafakkaro silessureng, tarik napas takatellu, nappa tahayal, nappa tagette-tagette matteru, angke pattengana inge'ta nappasetta silessureng, aja tapasempung tate angke na pattengana inge'ta silessureng, tagetteng, pake tellu pura tagetteng ero silessureng, nappa tabaca silessurengnge, makkeda bacana silessureng. Bismillahirrahmanirrahim. La Sultan asenna ambo'mu, Isuli indo'mu, La Paulle podoranemu, Arase aseng tongeng-tongemmu, Utare alusu'mu, Mabela macawe, alusu ri langi'mu, alusu ri angingnge, alusu ri apie, alusu ri waewe, alusu ri tanae, attama'ni mai ri geddonna Muhammad, Allahu la ilaha illallah, Allahu Akbar. Jadi, ku purani makkuro silessureng, makkapeddenni pemeng, nappa tagetteng makkuro silessureng, nakko engka tasedding maraja, tega maraja silessureng, ku maraja toi berarti pole urane maradde'e, aja yakkuatta tapajokka silessureng, nakko abioe aja abiota, nappa temmelo takketellu, nappa tapesadda ku tigerro'ta ku meddu mui bekku'na suruga silessureng. Iya. Najajing itu nappa tammeddica, nappa tatenre doccitta silessureng, engka tu maddengo, berarti mappau mui, nappa tapakkapedde pemeng matatta, mallua poro-poro matatta atau cahaya matatta, ku mallua mai silessureng ero berarti engkana taggetta silessureng, mamuare mabbarakka, na tentunna najeppuiki, napammaseki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka najajingki tellai pattare doi, alusu doi silessureng. Jadi, iyanaro kapang silessureng wedding walaki mamuare mabbarakka, nasaba na aga gunana malampe bacae silessureng, nakko de' to ga gunana, nasaba iya tommi tu namuni maponco, yang penting makkeguna mi silessureng. Dan saya selaku admin undur diri, dan bila mana ada salah-salah kata yang tidak berkenan di hati, addampa-dampaki silessureng, nasaba to biasa mi, pabbicara to biasa tommi. Nakko tappa sala silessureng, addampa-dampaka maraja. Iya elo oi makkomeng silessureng, akkomeki sebanyak-banyaknya, tapi akkomeki makkeada silessureng nasengnge ogi e, sipakatau, sipakalebbi, sipammase-mase, sipakatuo. Nasaba iya tommi tu riasekki rupa tau silessureng, pole ku tommi ada-adatta madecengnge, nakku tappa sala silessureng, siaddampengekki nasaba to biasa mememmi. Saya akan mengundur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.